Ia, faatalofa atu i le paia ma le mamalu o tatou tagatanuu Samoa i so o se vaega o le kelope o lo o aumau ma nofo ma nopiai ai aua foi ia sailiga o manuia mo aiga. Ia, ou te faatalofa atu ai i le paia o Samoa i Samoa nei, ia aemaise foi o atunuu e mamao, tina ma tama, o uso ma tuafafine o lava nei a tatou fanau. A o lenei faamatalaga o le a ou taumafai e faasoa atu ona o nisi o auala faapitoa na faamanuia mai ai le Atua ma faapena ona tali mai ai le Atua i talosaga molia i lea taimi ma lea taimi, i taimi foi na fesagai ai ma faafitauli o le soifuaga. Aua e i ai le manatu e oo uma lava tatou i taimi faigata. Ia, a o se avanoa lelei lenei e mafai ona ou faasoa atu ai, ia se auala na tapenaina, ia po o ni auala foi na tapenaina e le Atua, ia e toe faafoi mai ai ia le malosi ia te au nei o lo o talanoa atu. O le mea la lea, ia e faatulou atu foi i le paia o Samoa, ia pe afai e i ai se gagana e lape po o se faamatalaga e sala, ia nuunuu atu ma manatu foi e a foi, e faamagalo se leo o le auauna, ia a o talanoa atu i lenei vaega o le taimi o le tausaga, ia aua o lea ua tatou i ai foi i vaega taimi e tele na femalagaai ai tagata, ia ma femoliai ai meaalofa, ia taimi foi e tatou te vaavaai ai i le potopoto o tatou aiga Samoa i so o se mea, aemaise lava Samoa nei, i taimi e agai mai ai ia tagata e le gata o aso fiafia i faaipoipoga, i saofai, o lotu faaleaiga, ia aemaise foi o talanoaga aiga e foliga mai o le vaitau lenei o se vaitau e tuufaatasia uma ai le tele o aiga, ia ma asiasi ai foi aiga ua leva ona valavala. Ia a o maua se vaipanoa lenei e mafai ona ou talanoa atu ai, e fesoasoani atu ai i o tatou tagata lautele, ia aua foi ni aafiaga o aafia ai i faamai eseese ma pesia ai foi i lenei soifuaga. Mea muamua lava ou te fia faasoa atu, ou te fia faailoa atu ia lou tagata, ia pe mafai foi ona ou faaautuina se vaega muamua o lau faamatalaga, o ai au. Ia, mo le silafia, o au ou te nofo i Alafua, ia, ou te manatu foi e tatau ona outou silafia ia nisi o afioaga ou te sau ai. Ia, o au e i ai le pito i Saanapu i le itumalo o Safata, ia, o au foi o le Savaia maoioi i Lefaga, ia, a o au foi, ia, e i ai foi ia aiga i le nuu lea o Faleatiu, Fasitoo, ia, faapea foi ia Asau i Savaii, ia ma le nuu o Safai, ia, o vaega uma ia e i ai ia piitaga o ou tupuaga, ia, mo le silafia e le tatou atunuu o faafogafoga mai. O lou igoa, o au o Olive Tivalu Dean, ia, o au foi o le faifeau o le Ekalesia Aso Fitu o le Toe Afio Mai i Samoa ma Tokelau. Ua manatu lou tagata, o le a le nofoai i se auala ua manatu e tatau ona faasoa atu, ona o le tele o i latou o lo o agai atu i maota gasegase, ia aemaise foi o sailiga togafitiga i faamai lava ia o le toto maualuga ma le suka, ia ma isi faamai eseese. Ia ae manatu o se faamatalaga mai ia te au nei, o le a mafai ona fesoasoani ai i se isi laasaga e fesoasoani ai i auala eseese o lo o fai ai togafitiga, e le gata o le falemai, i maota gasegase, ia a o sailiga a tagata lava ia i totonu o aiga i maota ma laoa, ma o tatou aiga eseese, o lo o i ai ia a latou foi sailiga i auala e fesoasoani ai i faamai le pipisi nei, Ia, aemaise foi o le tasi lea vaega o lo o, o lo o matua faamalosia i le taimi lenei i le fono a le Palemene a Samoa, o le taofia lea o mo mea o meaai ma meaai ia e aumai mai atunuu e mamao, ia, e ono afaina ma tupu tele ai le faamai ia, o faamai le pipisi, ia, ae foliga mai o lo o tele ia o tatou tagata o lo o aafia ai. Tusa ai ma faamatalaga lata mai nei lava i le tuufaatasiga o faamaumauga lata mai a le Ofisa Soifua Maloloina, 60 ia new cases o le faamamaina o le toto ua agai atu i le taimi lenei e faaopoopo i a latou toatele o lo o i ai muamua. Sa i ai ma o lo o i ai lava e oo mai i le taimi lenei. Peitai o au la lea, ou te talanoa atu, lea ua ou faaloa atu ia lou tagata, ia po o ai au, ia o le igoa lena ua faailoa atu, o au foi o le faifeau, ia e i ai lou toalua, e i ai foi lau fanau, ia e toafa lau fanau, e i ai ma grandchildren e toa-16, ia ua faiaiga ia le aualii uma ia e toafa. Peitai ane i le tulaga o le faasologa o le agai mai o le savaliga mai le taimi sa laitiiti ai, sa ou ola ma tuputupuae i totonu o se aiga kerisiano. Ia, ma i totonu o le aiga kerisiano e le faatapulaaina se lotu. O fea lava le lotu e manatu e o i ai, ia o lena lava, o le lotu lava foi e latalata ane ma le lotu e toaga e asiasi atu, ia o i ina foi sa ou vaai au ia i aso laitiiti agai i ai le matou foi aiga. Ia, peitai ane ina ua tuputupu ae ma oo i se olaga ua avea o se tagata foi lea talavou, ia sa aooga foi. Na faaiuina aoaoga ma faapea foi ona maua galuega. Ia, mo le faapuupuuina o se faamatalaga i vaega ia, ae sa maua avanoa i le olaga faatalavou e faimalaga ai foi i nisi o atunuu eseese o le lalolagi ma faapena ona auai i galuega. Ia, peitai o i lea sa matua loloto ai loa la le auala na soona fai ai le olaga, ia, ma aafia ai ia lou tagata. I lau tilotilo i ai i le olaga lea, aua i le tulaga sa i ai le olaga sa ou galue i luga o mea ia o vaa. O au foi o le sailor sa fealuai i le lalolagi ma ua taamilo i le tele o atunuu o le lalolagi, ma i le tele o ia feoaiga, e tasi lava le mea e sili ona faatauaina i lou olaga i luga o galuega sa i ai, o le ava malosi, ia ma le mea lea o le ulaula tapaa, o le tagofia o fualaau faasaina, pei o mea ia sa fiafia tele ai lou olaga. Te iloa afai e i ai nisi sa i ai i totonu o le vaigata taimi lea na matou i ai, e latou te molimauina ia lau faamatalaga lea aua latou te silafia lelei ia lou foi tagata. Ia ma sa faaaogaina, sa faaigoaina au e tagata uma i le matou auvaa, o tagata Siamani, o tagata mai East Pakistan, o tagata ia na matou galulue faatasi i luga o mea nei o vaa, ia ma le Team Samoa. Sa matou i ai, na faaigoa ai au e le tele o tagata nei o le alcoholic. Ia, ma e i ai lou manatu, ua ala ona faaigoa au e tagata ia o le alcoholic, aua foi e ona le ao, e ona le po, e leai se taimi e avanoa. E oo lava i le taimi e alu e faigaluega, ia e ofu lava le ovalola faigaluega ma agai i lalo i le pito i lalo o le afi, aua o i sa matou galue ma nisi foi o uso Samoa, ia ma nisi o tagata. Ia, ae sa taga lava ia mo mea o le tamai fagu malosi foi lea i taga o le ofu, e pei o i ina e inu, e inu ai. A fia inu, ia o le mea lava lena e inu. I lau la tilotilo i lou olaga mai le taimi lea, ma ou te manatua le taimi na matou oo mai ai i le nofoaga lea i Cristobal i Panama, o i sa aveese mai au i le vaa, ona na fai ai ni inuga na matou inu ai ma nisi o tagata Samoa, nisi o tupulaga Samoa na matou o faatasi. Ia, ae inu foi tagata Siamani ia i le latou pito. Seia oo lava na fai le matou fefinauaiga, ia ma tupu ai loa se vevesi. Ia o le vevesi la lena na matele tele, o au na mafua ai, Ia, na ala ai loa ona aveese mai au mai le vaa. A sa taula le matou vaa i le uafu, i le nofoaga lea o Cristobal. Ia, peitai ane ua tupu le vevesi, ona toe aveese lea o le vaa ave ua tu i tai i le sami, ua taula i tai i le sami. Ae avatu le vaa leoleo ma le vaa vaa faaola, vaa foi lea e fesoasoani mo mea o, mo mea o emergency. Ia ua aumai le tagata lea na lavea e ave i le falemai e togafiti, ia ae aumai au le vaa leoleo, ua aumai ave loka i Panama. Ou te le manao la e faamatalatala tele atu nisi o tulaga faapea aua o le olaga lena lea e ala ona ou taua i lau faamatalaga o ai au, o le ituaiga tagata lena sa ou i ai. O le ituaiga tagata lena sa ou ola mai ai i lou olaga talavou ma tele lona afaina. Na ou na loka au i ina i Panama seia oo i le taimi na fai ai polokalame uma a le kamupani, ia, o le Columbus Line. Ia, na ma oo lava i le taimi na faaee ai au i le vaalele, faanofo ai au i le faletalimalo ina ua tatala mai au i tua i le falepuipui, ona ave loa lea o au i le faletalimalo ou faanofo i ina, talitali ai le taimi e toe momoli mai au i Samoa. O aafiaga na na oo i ai lou olaga, ona ou sau ai lea i Samoa. Ia, e tele lava foi nisi mea na tutupu i Samoa nei. Peitai ane, o lea ou te faamatala atu, o le fesili lea, o ai au? O le ituaiga tagata lena sa oo i ai lou talavou, ma e le o se talavou sa faigofie le olaga sa i ai, siosiomaga le lelei, ia, ma o se, o se olaga e foliga mai sa le maopoopo lelei lona faatulagaina i lou lava tagata. E le afaina ai fua ia lou aiga ma, a ia te au lava ia i lau filifiliga leaga sa fai, na mafua ai ona ou pau atu i ituaiga aafiaga ia. Ma, ae sa fai lava le tiute o matua ia ma le aiga e lapatai ma fautua ia ma timai, ia ae le mafai lava le tuuina faatalavou e pei lava foi o le tulaga o lo o i ai tupulaga i lenei vaitau. Fiu lava nai o tatou matua e taumafai e faapolokalame atu le olaga aua le manuia, ia ae ese lava foi le mea e alu fai. E faapena foi la se mea na tupu mai i lou olaga. Ia, ma faapena ona ou sau ai. Ia, peitai ona ou oo mai Samoa, ia sa toe maua le avanoa na ou toe galue ai i le kamupani lea Siamani sa faaaoga i le itu lea o Amerika. Ia ma faapena foi ona oo atu ai i le isi itu o le Malo o Amerika ma le Pasefika. O ni faamanuiaga ia te au ia ina ua ou toe nofo i le taimi lenei ua ou matua ma fai lou aiga ma ou toe manatunatu i tua, o ni avanoa maumau avanoa ia sa ou maua, ona sa ou mauaina ma ou tofo ai ma ou oo i ai, ae sa tele ina faaletonu lau filifiliga i le faaiuga o au filifiliga na fai, ona o le ava malosi ia ma aafiaga o fualaau faasaina. Peitai ane, i le mamalu e o Samoa faalogologo mai, ia, o le ituaiga tagata lena lea sa ou oo i ai. Seia oo lava na i ai le taimi na ou malolo mai ai foi i luga o mea o galuega o vaa, ma ou maua loa le avanoa ou te faalogologo ai i aoaoga faatusi Paia a le Ekalesia Aso Fitu o le Toe Afio Mai i Lalovaea, ma ou faalogologo ai loa i le ono vaiaso na fai ai lea polokalame. O i na sui ai loa lou mafaufau, o le a sui le au lea sa ou tauavea. O le a sui le au lea sa ou tauavea. Ia, ona sui loa lea o le olaga, ua sui ma ua taliaina foi Iesu i le olaga, ia ma faapena ona tausini loa laia i se isi laasaga e ese mai i galuega faapea, ia ma ua oo ai loa la le filifiliga i le fia avea ai o se auauna a le Atua, faifeau. Ia, o i la lea e ua oo i ai sau faamatalaga i lenei taimi, ia ae mo le silafia, o lou, o lou, o lou lena tagata mai i lou olaga mai, tuputupu mai seia oo mai ina maua lau galuega, ma le faatauga o le taimi ma le olaga sa ou ola, sa maua le tamaoaiga ae sa lusi, sa maua le avanoa e tatau ona maua ai se mea lelei, ae sa faaletonu ona o le o le filifiliga sa ou faia e le talafetaui. Sa ou mafaufau lava pe aisea, aisea mafua ai nei mea uma. Ia, ae i lea taimi atoa, ou te faalogologo i le magamaganu o le potu o lo o i ai lou tinã. Tele o taimi e faalogo lava e magamaganu. E i ai taimi ou te faalogo ai i le tau o lou igoa i luma i talatalanoa a lou tinã. O lou la manatu, ai o lou tinã po o moe vavale, po o le a foi se mea ua ala ai ona talatalanoa na o ia i totonu o le potu. Ae na ou iloa mulimuli ane, o lo o fai le galuega a lou tina o le tatalo i le Atua ina ia fesoasoani i lou olaga. E i ai si ou uso, ae o le tatalo lava a lou tina e foliga mai e mamafa lana tatalo ia te au, ona o se olaga to i lalo ma le le lelei sa ola ai. O le manatu lena o le tina e tatau ona i ai se suiga. Ia, ou te iloa o le ala lea o le tali mai o le Atua i le tatalo a lou tina, na sui ai lou olaga, ia ma avea ai loa au ma faifeau. Ia na ou alu foi ou aoga faafaifeau, ia ma faauu mai ma avea maua ma ua fai lou aiga ma fai le ma fanau. Ia seia oo lava i le taimi na seia oo lava i le taimi lea na manatu loa ua tatau ona i ai se isi suiga o le olaga. Ia, o le taimi lava na ou sui ai ma liliu ai le olaga, na ou manatu ai ma ou fai loa i le Atua ina ua ou malamalama i le alofa o le Atua, faamolemole le Atua, ou te manao i se isi auala faaaogaina ai lou olaga. Ia, na aumai ia te au le filifiliga ou te faifeau, ia ma maua le avanoa i aoga faafaifeau ma agai atu ai, ia ma faapena ona faamanuia mai le Atua, ia ma momoli ai i nuu, nuu ma afioaga. O le nuu muamua lava na na ma faifeau ai ma le matou aiga i le 1991, o le nuu lea o Lano, na ma nonofo i Lano, a o laiti lava le ma fanau toatolu, taimi lea toafa, o laiti lava tamaiti. Ia, e le se, e le se nofoaga faigofie aua sa o atu e faaletonu le suavai, faaletonu ia mea uma faapena. E le i faataina le alu atu lea i Puapua e tau i tua i Samalaeulu ma agai atu ai i Lano, e le i faataina, e matua tumu lava i mea o maa, maa, maa foi ia auala ta e taatia i le auala. So o le, o le mea la lea na tulai mai, ia, ona galue lea i Lano ma Puapua i lena vaitau, o le 1993, ia, ona matou mai lea, ae e i ai lau tala e mafai ona tau atu nei mea, e iloa e le o i le agai i ai, ae i le faatulagaina lava ia o le faamatalaga i le mea lea, o ai au? O lea e faamatala muamua atu lava le ituaiga laasaga na oo i ai seia oo mai na avea au ma faifeau, fai lou toalua ma fai lau fanau, ia ma agai loa i le galuega. O i la lea ua ou manatu, o le a faagata ai ia sau faamatalaga o ai au.